Semson Ingti ahem me kechodet abirta alongsi EM kerap kapajirdam. Duarbagori Langparpan along APHLC asong atum chethan chimum amei kapadopon. Sai jokje kandong lapen lang karong arat thurpak pen tovar kacheselam pon. Sangti Hidi National Highway 39 atovar along ahiring tangrak pen gari kachetong. Kedamtang Phre niphai sirkep ajo Nijang Karbi Anglong Duar Amla Langsang Ingti arong amekar Semson Ingti ahem menmen kopi koson pen me chopidet. Laso ajok kedukdet Semson Ingti atum kesung thektik chetong nanglo. Laso ningduk abirta alongsi EM Prabhat Chandra Taro ahin pen ning kapathe aphan kerap pajirdam. Kerap ahormu Duar Amla BJP Mondol Committee amephu Khorsing Bey lapen Hemari Senar atumsi palidamlo. EM Prabhat Chandra Taro kapinkhat ateng kesung ahem atum aphan hem asarnung pen chenglok kerap pajirdam. Kesung ahut karjapdun ajok kesung ahem atum EM Prabhat Chandra Taro aphan kachoro ta pajirpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Kesung ahut nangkerap thek apot, akehai sir EM Prabhat Taro aphan ke ansosi kachoro si ning aklong pen kipi thulo. Lapen non apor kesung ahut lason hem do mo vepin pen kelang bani banthom bak nangkachopi ke ansosi alangliphan akai achethe dotik ke ardi pidun pen EM chot kali CM anta mandun te ko-an lo neli ahin pen ke alangli Prabhat Taro sir aphan ke. Handa chuka komantu arni si ke me kecholo? Me kecho mane Lokhi Puja ajo, me tarik sirkep arni. Koson pensi labangso me kecholong loklo? Mane laso me kecholong-i athe mane phangkodong do koya lo neli pai atum abang ke nangtum, pisoso bang athom penanso bang hini angbong ke hem me keyang nangne mo nangpondet te lasi kasiksa kalang. Akereng et akithi ke mantuta sila do lasi hem le do ladak levang rungot koma nelitum abang ke chedam ik ruklo. Lapen Lokhi Puja palon kanglang. Lokhi Puja palon kanglang lapen kapalon ta arpong ke daile kekai kang kali. Lason longle ang along si kebi kang. Neli bong atum anta nangthekdun long. Ante, nanglitum amen. Lapen nangtum ako te than ijim. Neli men ke Samson Ingti. Lapen neli chor amen ke Rohila Kopi. Arong amen ke kopilo dak ke? Dak Langsang Ingti arong. Atum labangso ting nangpajirpon aputhak nangli ahin pen athan nangtha. Oh, kardom. Aphrangsi News Fast lapen Karbi Live lapen Morning News. La channel kethom aphan sami neli ahin pen kardom chipilo. Neli mate ladak pini Ingti hem anisi Lokhi Puja mate tarik sirkep arni ajo hem me chopidet pu arjulong pen dak Duar Amla ni kachinghon EM sir abang asapso-et si nongnam sami tangka asapso nangpili pilo. Lapen la hem abang kedodun dak ajoine mate he, helang abang asapso-et pusitame sir ahin pen bani abang pini nelitum sir nangpingkhar ateng pen tin mate la phelang apak pusitame nelitum pini bangso kepholok mate me chodet ahem nelitum pini nangpali pilo. Ante labangso ting nangpalidet pen kekim kerang aputhak aphan kopine akam akerap kipiponji lapuson angring dolang ma? Non ako abang nelitum EM sir pen chingvai longle lang. Tebonsitame kedamtang patumi abang sitame nelitum dak local committee president secretary pen chingvai pensi nelitum asapso-et pusitame ladak asapso-et tangka sitame nelitum nangpili long. Phre niphai krehini arni Duarbagori constituency Langparpan Langtuk Rongpi arong along APHLC asongso arlo atum pen chethan chimum amei kapadopon. Labangso ajaimek along jasemet pen Sixth Schedule aputhak kachethan kachimum padopon. Duarbagori constituency APHLC so arlo amei ameiphi Honali Terangpi pensi mei chipahemphupon. Labangso ajaimek along Duarbagori constituency APHLC ameiphu Mondol Sing Ingti, Bidisar Robinson Singnar pen chenglok atum ta chetongdun. Lapen kevangji Phre niphai krepho arni Duarbagori along kaprek kaprek asong aklembang atum APHLC along kedengji amei sitame padoponji pusi mei along lamthe paklangpon. Dolamara pen Siim Taro report, Malong News. Kardom, neli first neli men chethan-ikpo. Neli men lake Honali Terangpi, neli PCC along Women Wing a President iklo, Duarbagori. Lasi netum pini, netum kachingrum mate netum ladak Hemari Rongpi hem Alanglitum gaonbura iklo, alangtum hem netum chingrum, lahenlo netum non kevangji, netum tarik 15 Honibar arni, netum laso meeting, mass joining, laso netum kebiji aputhak, netum laso aputhaksi netum pini kachingvai, kebi thekji aputhaksi netum kachingvai, mate netum kachetong iklo. Athe netum laso women wing atum sitame netum kachirung, kachirek, mate netum moplap hini sitame netum kenamji, mate laso aputhaksi netum kachingrum iklo. Tangte Duarbagori constituency APHLC women wing ke nanglitum batai anlo, lason mei kedo ke meeting kedo. Nelitum pini pen an netum batai hini lo hon nelitum kedo. Dalamara Malasi along netum itip iklo, ako pini netum dak Hemari Rongpi gaonbura arong. Pini ahem lo, arong lo netum pini pen an batai hini lo netum kedo. Ya, labangso pini atum labangso kachingvai, aksi jitu kachingvai ke mass joining kebiji konat adim lo nanglitum? Netum Dalamara alongsi netum bi ikpo, Dalamara la bojar alongsi netum bi ikpo. Tangte labangso nanglitum labangso APHLC along kaprek kaprek a-party atum BJP pen chenglo kaprek kaprek atum nang ladak nangjoin dunji aphan angring the do ma? Do, netum laso kedoji aphansi netum kebi iklo. Do, netum aphan nangkecherapdun do, nangchetodun atum do. Lapen toka poisa ahin sitame, poisa pini ne ahin sitame netum aphan nangchepidun atum do. Te duso arni, tarik 15 arni bang an bak nanglitum pajoinji mane nangjoin dunji pu, lapuson nanglitum abirta long do ma tangte? La birta kelong sitame netum la-an la-an pu abangke netum non ako ke nelitum chinine lang. Sitame laso arni nangjoin dunji atum kedo, Congress pen do, BJP pen do, lapen kaprek kaprek a-party pen sitame do. Tangte ju bangso arni, la Duarbagori angkang pichot ma kaprek kaprek constituency ta dak nanglitum along nangchetong dunji do ma, lapuson nangjoin dunji? Lake netum Duarbagori anvet lo. Angkang chot. Netum Duarbagori angkang chot lo labangke. Mesen kacheleng atovar ave, vecheng veri lote Kandonglang Karom arat tovar kachehelat sungpik. Alangtum akesung aphan nonputa sorkar atum amek chebidundelang. Laso ajok rat thurpaksi kacheleng atovar cheselam pon nangkoklo. Labangso ahavar lake Kopili constituency arlo Kandong lapen Langkarom ahavar. Alangtum mesen kacheleng atovar ave, sorkar aphan ta kesung alam pachinidun ponpiklo, bonta nonputa mesen atovar pipajirje pusi hadak arat atum pen lamthe chepaklang pon rinti. Lasi sorkar aphan chotonte si rat thurpak pen tovar cheselam pon rinti. Lapen non asonsi sorkar atum kelang pangkre bomlang pulote kevangjilang arni ke sodak pen kachesong padoji puta haladak arat atum pen lamthe chepaklang pon. Phelangpi pen Bidya Sing Teron report, Malong News. Kachiningri alam ke, nanglitum mana chiniklo bo, tovar. Nangpi pu nangpipe. Chiniklo bo. Nanglai pu nanglai pu ane bhurang sukar ta metha ma cheselam nangkok. Hithi borwa, arnivang kedam, arnivang kehelat, ketovar. Netum aphan nangle, nangkon ke. Lake ning hon duk ala. Lake. Lasi prapjin pen nanglitum kamatha mane la Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom Tuliram akehai aphan sitame prapjin pen nangsemar asonte puya lo bo. Prapjin pen akehai Tuliram Ronghang aphan prapjin pen nangsemar asonte. Asose ti nelitum chobor-idunji, dunji, seta nanglangle pulote nelitum dun thekthe. Lake ahok ala, lake dun thekthe. Along apre seta nelitum jongsi pinine pulote nelitum chetovar thai. Non damtang an chepahai tame, mane rong asor si vote kejokdun pensi pahai bomlo. Lasi non damtang an seta lake nelitum Kandong arong, Ingti arong, Nongpha arong, chetongpet, chelangpet pensi. Nelitum Langitheng polling center nangta Tuliram akehai aphansi nelitum pidun bomlang, jokdun bomlang, nangputhot ta nanglangle nangkon ke pulote nelitum ning hon duk-o ala. Okay. Choro lo. Lasi nelitum Kopili constituency arlo Kandong arong along rat thurpak pen kacheleng atovar kaheno ajoine pini kachetiar pon. Athe nelitum akesung abang thepiklo. Dak nelitum laso atovar kacheleng aphan nelitum rong thomphli. Laso atovar jongsi nelitum damde pulote akrong aprek nahok pen ta dam athai ave. Lasi nelitum abangke kedam nangji aphan kenangsot, hithi borwa kedun lapen keso ke-un-e apharman kedam aphan pusitame. Apotsi gari motor kacheleng aphan cheleng un-e set ajoine apotsi pini arni rat thurpak pen nelitum chetiar pon nangkoklo. Lasi nelitum hithi kulat kedam lake Budbar arni Jengkha, lapen ke Hukurbar arni Kheroni, lapen ke Honibar arni Lohan kachojor atum de Habaipur tame chojor chelangdun abang do. Lapen ke Hombar arni Sansika Bojar aphan nelitum ration card asang kachingthum damnang pusitame labangso atovar si damnang. Lapen ke Mongolbar arni lethot ta chojor chelang atum Mongolbar Sariali Abojar sitame dunver arui vang ta anpar ke puthot erui angbong sitame nini anchot nalo bojar kedunde labangso atovar aphan lapu nelitum rong thomphli angbong rat atum bojar kedun aphan puthot aphi sitame. Lasi la hithi kulat chonam choret mate chojor chelang aphan pusitame nelitum kacheleng kenangsot lapen ke ako keso ke-un-e chepon chevan aphan sitame nelitum kenangsot ajoine ke gari motor sitame cheleng un-e set anpin apotsi pini rat thurpak pen chetiar nangkoklo. Lasi laso tovar aphan kacheleng arong lake nelitum Kopili constituency arlo pen Pharma khani alam pu helo he. Sorkar pu along abang ke Congress sorkar aningkan krepho. Bat suse chalo mene kachari tanglo he. Ta alangtum abang sorkar lo mati, ana chari long ta ajakong dolo mati. La, la. Sita nangrap re, ilitum hawa. Congress kandong sorkar. Sobi amlet. Laso tovar, non rao atum hana adu prong na mela song nang pu. Ta, theklong la, theklong. De. Lapen ethe along punon, ethe along ne pudam mon, puta pudamji neli methang si punon, neli methang si pupo. La, la. Sita hala abang BJP sorkar. Non na hala kemenei pulo, sita tovar. Phre niphai 12 arni kangsam porphai 3 ra chitim apor malom, Bokajan Police Station keparlo NH 39 Balipathar Higher Secondary School adung along ihum Alto lapen auto angbong ahiring tangrak pen kachetong. Laso ajok banghini atum ahiring tangrak pen areng ahu sonanglo. Menmen tongsekot pen raikom asaikhi atum adim along an paledun. Lapen areng ahu keso atum aphan si kelang ahem an ponlo. Kachetong ahir kangtangrak ajok areng ahu keso banghini atum aphu lapen achethok alom amek thetang dolo. Non amat areng ahu keso atum amen arong pangthek pame longlelang. Kachetong agari Alto lapen kapangthek aphai AS05D6469 lapen auto kapangthek aphai AS09C6028 helo. News Desk Report, Malong News. Kohora penang an arong atum tovar kave ajok ning keduk amekri lidungdang. Duarbagori MAC constituency arlo Dolamara Police Station keparlo Kohora along penang an arong tovar kemesen kave ajok rat aning keduk amekri lidungdang. MAC kangvai mate a-election ahut ke Kohora arat aphan mesen atovar nangpipo pusi EM Richard Tokbi lamchak nangpitekang. Bonta nonputa tovar nangkaselamji angthek theklonglelang. Netum sungpiklo tovar kememe ajok. Vecheng viri ahut sodet un-edet ahut keso kechepon pen chenglok kesung thedung chetong nangkok titi. Lapen anparta hithi borwa kedun setame thedung akasiksak dokoklo. Lapen lahai atovar kedamtang apor semar pa-oi pa-ailo bonta patang ponpe. Lasi nelitum aphan tovar mesen nangpitha pusi EM Richard Tokbi aphan rat atum pherangke athengno kachiningri pon patu. Lapen EM Richard Tokbi lamchak ateng netum aphan nangrapre pulote kevangji MP kangvai ahut ke Kohora Rongphli arat ke cherapdun thekthelo puta lamthe chepaklang ponthu. Dolamara pen CM Taro report, Malong News. Oh, laso ahormu nangli suki parphang tang lake nat pen tong kevan ne nangthanji ma? Laso kevan ke, ke hala imun pisi nangpon dak dukan pen enam lok ya di. Kalang ma. Ante lam dam si karat lam dam ne. Ini thedak dak si kangton kangsi la dukan he. Ante la nangli hem pen la hadak kechonam adim an ko-an helo ne? Ko-an helo ne, kelam adim ke lam ke, kevang hel ke, nam helo ving ke la tovar ke hingno permasi gari dam ne. Suki ihum ve, hum ni chonam dam tai iphang pensi vang nangkok, king vang nangkoklo yo. Kalang ma. An la ningkanvang, ningkanvang ta nanglitum lasonlo ma? Lasonlo. Ake, tovar ke hingno pa ajoine gari sola sor se mang ke. Jai bostu nam tai methang pen masi parphang dam nangji, en dam nangji. Ante laso det un-edet ahut ke koson tong nanglitum keklem klem ne? Sodet un-edet ahut bang lake. La doctor hang mi ta la hang po ho la bu yuri ha tovar pen masi bang. Oh, helo thuving lo ke di. Helo thuving lo. Oh, la katibok atovar bang ke dam thu thedetlo. Tovar bang ke di. Oh, tovar ke hingno kan. Ante laso arong ke amen koson ne? La ke ne kedo do lo, neli kedo do lo lake Bakhring lo. Bakhring Ingti arong. Bakhring. Rong an bak kacheleng laso tovar. Mane kacheleng laso tovar ke lake. Non ma ke ra rong thom lo. Rong thom lo. Dak Bahang arong. Bakring arong. Pen ako la Darwin do rong kimi. Ante la nanglitum la hithi borwa kedun punon soden eda punon seta laso tovar pen loklo ke dia along. Ekeng laso dak dam nangkokpo. Main road lele ta aphan la main road pen gari dhoripo. Cycle ta dam un-e ma tovar? Ningkreng hui ke dam un-e, barikha un-e ningkreng. Un-e ke di. Ante laso angbong nang ladak arong aphan EM election aphrang phrang pine kachechak do ma? Na, na ri pine la chechak chak la. Nephan, un nephai det, te tovar abang ke first nang-opipo pu jono. Puta ke alam dai than thu angve. Arlong la lom sola election aphrang arlong nang varoi roi. Ano election dai te. Anang bunai phit po pu. Non pu dai ye. Longle. Te labangso arlong nangthok abangphu atum amonit amen chini-ikji ma nangli? Nangkethok ke la ke Darchekrong ke la hala. Eri sarkari gaonbura amat lo. Lapu amori kechekrong ke hala. Nathona sala Token Teron he. Lahai cherapdunlo. Anke la mo election te mo pura klempo pu jono pura. Kan klem kle. Pura arlong long varoi roi. Kon bak dopo ne? Ya, ta le chipu thekthedetlo. Sitame nangli lapu-an nangkesar pen, sitame tovar kaheno pen ajok nangli suki ta charphang nangroi. Lo ke dia. Ta. Nang Songsiket bak dopo bo. Dopo di. Songsiket. Sien bak dopo. Nangli men ke koson ne? Nangmang Tisso. Nangmang Tisso. Anak kesung do nanglitum. Ahokpet lo, mo pen alanglitum kaningje alang. Labangso tovar kesung-ikpik nelitum ke. Pirthe nahok le thoi damji pulo tangte laso tovar lo nelitum ke kadokave ta la rong phli atovar amonit atum abang ke kedam-ikji. Osomar school kedun, bojar kedun, keso ke-un-e, kadokave setame sung-ikpik hangjang lo nelitum ke. Ahokpet abang ke neli ke ning duk-ikpik ah. Alangli kevang ahut nelitum aphan nangchechak kang-ik pame. Ako neli so tame bi-ikpik la. Neliphan, neli la meeting esek setame. Mai meeting setame neli dun. Oso chibupon krok setame neli dun. Alangliphan la-an kecho akhar lo nelitum. Bonsetame non abang ke alangliphan nelitum arje amohor ta theklokle. Alanglitum aphan tovar kacholang loklo nelitum ante. Labangso atovar aphan, labangte rong lang kadokave aphan setame alangli nangchechak tekang. Labangso election kehaidetlo pulo tangte, nahok ta kalilo, nanglitum aphansi nanglang paprangpo pusi alangli nangchechak tekang. Nanglitum aphansi ahokpetlo, lake neli nangtheklonglo, neli mek hini pen pini anke pusi alangli ningje tekanglo. Nelitum aphan nangchechak tekang alangli. Lasi ning duk-ikpik. Mo pen alanglitum ta ningje-iklo. Neli ke lam ta ningje-o tame thekthe. Ke kalanglo alam abang ke tovar abang ke. Mo pen kadokave kaningje alam ke ahoklo. Athe shortcut atovar. Thoi pen katebok 1 kilometer ke lahenlo. Sodet un-edet. Pusitame hospital pini kachepon ta akele sungpik. Athe ahut pen te kecharchong nangse, ahut pen te thela pen ta ponno. Kopusi thela pen ta kepon mepo, an atovar kehingno bhari bhari alangbung ke. Ambulance ta ho pini agari ke aphi alam lo. Lasi kedamtang apatai patai ta dak rong a-leadership atum la rong aso aphan pangrumpo, akethe aphan hangpo, pavangpo, anke non election aphrang la nangtum nangcherap nangcheto, non la election nangsi keparlo jongsi pune pute tovar nangpivekpo, nangpatangpipo, nangtum kedam vang ta duk-olo tema pu sese se. Lasi konat ason ta nangpulo, nangtum Karbi Anglong ke arleng kethe ma ave ma, cholo tovar. CM EM ave ma pu nangpusetlo. Le chetherak chijinso meme la tovar abikhoi pen langdamlo pute. La cheleng sungpik. Okor osomar school kedam kevang ta lalo. Ako sang pini chonam ta lalo. Kesung e pini. Nanglitum arong akesung ke de okol la tovar chot ma, ma akaprek akesung ta dolang ante? Akaprek akesung ta dolo. Akaprek akesung ke kopi pilo ne nangli than pachini-ik tha. Main ke la tovar lo, ako la lang kejun pini ta akesung thetan lo. Lang di. Oh. Ne la tontukpo, mane ajakong do bang ante. La motor chonampo. Lang motor nampo la pangsipo kati mane abang tiver chepo lapu an avelo. Abang ke ave di? Ave. Kalang di. Ave map lapen bak hala Muder village ta ave. Riso Rongphar. Tangpo pulo mati. Non election jok-et aphi. Non anta tovar kepatang kali. Sen keber nangvarpilok la school osomar student atum anta kachingkoi chingthu. Nemethang sang chonamdam ta neta kachingkoi nang alam dolang. Ai, nangpatangpipe le pute moning asengkan ke election mane jokje. Jokje. Jokje, jokje, jokje. Lasi kam nangpachunpivek nai. Durgapur pen ko-an netum ladak atovar abatai batai kechethan, abatai batai kaningje, lahai tovar nangbonaipi pachunvek nai pu, nangpachunpipe. Non nangpu ke block bis ta. Block bis kali block bon. Nanghut bo bo, nanghut plak plak. Kopilo netum ma, netum nong ke chelat hinudaklo. Ante non laso tovar abang ke kopilo nangli pupo ke la patang, nangpatangpivek ni aphrang. Nangpatangpivek ni. Neli ke. Nangpatangpivek ni. Ante la kedamtang labangso tovar nangkehut ahut pusitame labangso keklem atum abangphu amen nangli thanthek ma? Thanthek. To than than te. Raising Rongpi lapen Suren Teron. Ada alanglitum si keklemlo. Keklem. Sitame akam abang patangtedet si. Patangtedet. Ahok lake. To, chalo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.